Wow. Hello, mau buat apa? Hello, membelah buat celana yang cantik. Buat selem. Ya, Selem itu apa? dan itu mama. Mama punya warna. Mau bikinin mama selem. Wow. Ada selem dari jilbab? Ya, tapi ini ditutup. 1, 2, 3. Ya. Baca bismillah dong. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita buka. Allahumma barik lana Doa makan. Nggak apa-apa. Fima rozak. lana wa qina adzabannar. Amin. Ayo kita buka. Wah. Wah, Masya Allah. Aduh. Ini selem. Ini dia selemnya mama. Ini selemnya. Wow, ini ada juga selem ini. Wow. Iya. Sekarang kita isi kotaknya pakai es krim. Ayo.